Ағбандағы 22-ҷі школада лингафонный кабинет тоғынып пастады. Городта чылчыҷаң сағамғы IT тирігліг пу пастағы школа паза пастағы класс полча. Ол пасха хан тіллерін пӧзік синде ӱгренерге кӧріл парған. Мында ӱгретчі кізее позының компьютері пастыра прай класстағы олғаннарнаң палғалазып, пір оңдайнаң истіп, кӧріп тоғынарға чарир. Анзына 2020 чылда Хакас тілі чылында улуғлар чӧбінің «Ӧӧркі ӱлгӱзер ікінҷі хазна тілін хайраллап халар паза тилідер» пӧгіннең ӧнетін кӧстіг алыбызарға айланыс иткені сылтағ пол парған. Амды ол тоғынып пастады. Пастағы, ниме, школа, пастағы класс. А паза чылға пістің уже алты індіг класс полар. Ахчазы хозылча, 20 миллион азыра чылда, 2023 чылға 20 миллион азыра чарыдыл парған. Кӧбізі оларның парар Министерство образованияға, 14 миллион азыра, вот анда полар алты кабинет, гранттар, ну, паза даа, паза, ниме, пістің сығарыларлар толковый словарь. Полған на партада ӧӧн тиріг, ноутбуктаң пасха наушниктер паза микрофон пар. Тоғынып алған соонда оларны кӱзі тоозылбас ӱчӱн ӱнетін станциязар сух салчалар. Аны ідӧк пір кабинеттең пасхазынзар кӧзіт чӧрерге чарир. Ікінҷізінде наушниктер хайраллалчалар. Мында істінде кии арығлалча. Сағамза прай 15 компьютер пар. Пу школада 1482 олған ӱгренче. Оларның 82 проценті хакас палалар. 2010 чылдаң сығара пу ӱгредіг пірігізі поликультура кіні пол парған. Амды тоғыс уламох нииктелді. Минің компьютерім, прай компьютерлерге прай Wi-Fi андағ оңдай пар. Ниме мин ит салғам, хайдағ кӧніктіріг ит салғам, прай палаларға тарадыбысчам. Ол палалар аны азып, и ол кӧніктірігні итчелер. Алай ол аудиозапись, олар аны исчелер. Алай ол видео ползын, ол видеоны олар кӧрчелер постарының компьютерлерінде. Оларның пар оңдай удур-тӧдір чоохтазарға, алай ікілернең чоохтазарға, алай группанаң, алай прай класстаң. Анда андағ оңдайлар пар. Алай олар ӱгретчінең хада чоохтазарға андағ оңдай пар. Амды лингафонный кабинетте тоғыс кӱннің сай апарыл турар. Олғаннарға тілні ӱгренер ӱчӱн кӧп пазарға киректелче. Ідӧк сынахтағларға тимненіс мында парар. Хакас тілін ӱгренчеткен 18 класс пеер чӧр турар. Піс кӧрчебіс, вот ол программа алған пурун полған 6 миллион чарым чылда, ам кӧрчебіс, 20 миллион азыра. Піс правительство кӧрчебіс ол программаның тузазын, чонға кирегін, аннаңар мин сағынчам, вот піди пістің ӱгренҷілер, ӱгретчілер хайдағ піске сизіндірерлер, хайдағ хоза киректер апарыбызарға, алыбызарға. Пазағы чылдаң республикада мындағ лингафонный кабинеттер саны алтаа читер. Ағбанда пір, паза аймахтарда пис кабинет полары кӧрілче. Че хайдағ школаларға пирілерін ӱгредіг министерствозы позы кӧрер. Антонина Томачакова, Дмитрий Симонов, хабарларға.